Hani hai jotono no sari kaham joto mai ganang tiprasa lukurok no norok ani video no goi basa saino mangkana sini manai parisani samo sabo basa paikya aboni bagai ang jotto norok no detail sanamo sungo parisaro pini bo class 12 pori tongo 2022 corona ni time afro pini sak hamyang mani 2022 23 24 jora bobini sak hamya kalai mani abni yagulo bo hamka প্রায় 1.5 বছর হাইবিনি sak hampika nokni borok gabangma rang puisa khibuinai khalaika jotono khatotong ka hamka hanai keba gabangma lakh lakh rang जों हाइकरि बरकनि बिसिङाव सोबाय लायका जागा कसकखा रां पैसा जतंमानि कसक बायका आफ्रो सिनि मनाय पारिसानि बिनि मा बाबु सं बलायके तंथगै तंमानि आने बसाजो ताबुक तैसा लेखा फरायफिनाय बा बिनि इमांनो सुफुङै मानफिनाय नि तंमानि फियाबा 2-3 मास ni sekango hanya hai sakhamya kalai pika aboni pore borok Agartala jibi sakhamna nogo tlang thangka jakli arwo direct Silchor tlang thangka keno 17 tariko nogo hanya hai sokpaina nangka sajaka bini bsago tui engka tei kidney damage engka ni sajaka tabuk nogo kalaijak kaisa lama omono jodino rang paisa yago kalai kangkai bare talangmang kangkai chanai hini sajaka engka aboni bagai lukorokni thanimo khamjak selukma chajak mokol mukti kupulung bini ma babu songni suba baijadi hinai koihorka abo bai tabuk जों kisa misa tini kalek khaileka ang koinamo jongmani kai faidi जों dogano nongkhorke no जों amtei 5-10 taka haino baithong sak paicai no paithong aboni bagai ang sana naimani ke mose faidi जों salsa sak waicai awai 10 taka जों donate khlailainai sini buku parisani bagai tamni hinba boni sak balai tabuk bini sak hamya babai bo tamni sanai fight khlaima tongo ang koinamo jongmani ke mose screen rijak account number rijak contact number tongo please norok phainai philai dei donchakma para ama haibari ganabo ngai yang tara chantei ba habai mano norok jodino contact mansuk yang tong gangkai aro tar bo mamani kom ani contact number ribana please जों joto kathang tongai jani je imangno sufungna musungu aboni bagai jarawa ani sago baklainai norokni sago baklainai jotoni sago kalainai aboni bagai जों jotono jamansak जों subalai mangkhangkai balai kheno hamnai aboni bagai ang koyo hambai namo sungo chini actually Sampinagar constituency ni sini MLA sini Boronggonan sar Pathanla Jomatia tini phainai paika hambai maribo nini time kri jora kriyo phano nang manai parisani samo basa phaimani bagai nono balaike hambai sar जों सुरिलायानो जों जानजा मतायनो जों खुलुमलायानो सानलायानो बिनि sak hamai basa dong bini umur 20 bosorsiku tebo
gothang hayongo tongoi imangno supungoi thanani tongko aboni bagino joto tiprasa mai ganang lukurokno haide जों 1 taka khaifano जों roholayano tamni himba jora omahai chubachu belai khe nangui tongo chini bukuk parisa rupini share khaide video no kabang joto chini maya ganang kha ganang lukurokni thanio soginani bagui hambai।